Palmowo niedziela latoś. No doż mamy już net połowa kwietnia, tego szykownistego wiesinnego miesiąca, we którym latoś trefi się nam i Wielkanoc, i wiela uciechy, i to nie ino skuli tego, żeśmy mieli przy napocznięciu wicny, szpasowny prima aprilis, ale dzisiaj jest też gryfnisty fajer. Dzisiaj mamy palmowo niedziela. Chociaż sam tukaj u nas to barzy się zawdy godało i że to niedziela kwietno, prawda? Werci się ale wspomnieć podlegaji, jak też się to wszystko ze tą niedzielą napoczło. Pan Boczkowy syneczek tąpał już dosich pora lot po tym naszym świecie, od Galilei, ze jeziorem galilejskim, a że do Judei, ze Betlejem i Jerozolimu. Na tej pustacinie na wschód od Jeruzalem napoczną przodzi Jon Chrzciciel. Tam, kole tego Morza Martwego, nie ma to poprawdzie pustynia, ino taki, jak to mądroki go dają, step, na którym Jon Chrzciciel mógł nojść i szarańce, i miód od dzikich piszczołów, albo wespów. Wyrości nas pombuczek na gryfnego Karlusa i coraz więcej ci śniem już ludzi deptało, i to krom tych 12 apostli. Wtedy też, te iber 2000 lat temu nazad, w tym Jeruzalemie, taki ci już bajzel, garuz i łostuda się zrobili, że ludziska naisto już nie poradzili tego ścierpie. Tak ci się porobiło, że na ichnych farach już blank placu nie było dla tych, co tam chcieli pożykać. Naokoło driny, pełno było machlerzy, handlerzy, inszych łoszkliwców, które kajplowali ichniejszą walutą, kalili owieczki, baranki, lebo cukrowy, briwy na ofiarowanie dla tych jeszcze poruch wiernych, wyczyniali roztomajte kunsztiki, a ku tym roztomajte miglancy, kogo się nie dało łoszydzić, to łoszeredzili. No toż też nasz pumbuczek tak ci się znerwował i ze swojego kusia tych jego 12 apostli, dokupy ze tym ryżym świdratym Judaszem, i powiedział im był, i że jest najwyższy czas, co by on sam do tego Jeruzalem się przykludził i zrobił tam taki ci ordnung, co by ludzie na wieki wieków, amen, nie przepomnieli o tym. Jak powiedział, tak też się i zrobił. Zicnął się na takiego maluśkiego izelka, wziął się do ręki prątek ze łoziny, powiedział wio i chciał wtedy, jak na Egipci, dokulwitać się do tego gniazda łospusty i cygaństwa i przeżynąć tych wszystkich chachmentów, machlerzy z głowników i inszych roztomajtych łoszkliwców. Ale ten izelek blank ci nie chciał sztartnąć, tak ci się zaparł, tak zasztopował szłapami, że ani kroka nie dyrgnął. Napocznij mu też dobre ludzie ciepać pod sznupa mandle, roziny, datle, insze maszkity, co by ino tego Pan Jezuska do tego dioseckiego Jeruzalem zasmyczył. A ten ejzel nic, blank nic, i to nie skuli tego, co by on był taki ze żywota uwzięty. Ino bestus, co czuł, co ci mu woniało i że Pan Boczkowi w tym Jeruzalemie nic dobrego się nie przytrefi i że to się wszystko na łopach skończy. Dziepiera mu napoczli pod szłapy ciepać takie srogie blaty, liście od palmów, ten ejzel dał się skusić i blank po lekuśku podeptał do tej Jerozolimy. Jak widzicie, ejzel to nie ma takie głupie stworzeni, nie ma kejzy miast Filipa. I godanie, co w tosik jest głupich obyłosioł, to mogę ino tego ejzelka poczciwiny obrazić. A iże to było we ichnio niedziela, mamy teroski fajrowanie palmowej niedzieli. Od kierej napoczyno się nam wieli tydzień, srogi tydzień, bo wiela się też tam ze tym naszym Pan Jezuskiem działo. Co się działo, nie będę wam sam genau tu plikował, bo znocie to ze katymusu i będzie wam to jeszcze bez sołkie rekolekcje eklerowany. Dosik, co wam żyknaj, że genau mamy dzisiaj ta palmowa niedziela i we wszystkich sam tukaj kościoła kapelunki po procesji pokropią te palmy, które zesia na fara przy targocie. W to chciał to se zawczasu lajsnu na targu taką palma z bajslową są, albo się jeszcze sprawi na placu przed Józefką. Grunt, co każdy taką palma we chałupie będzie miał. Te święcynie, ten pokropek tych palmów, to też ci był i jest, bo to zasik jest corazki barzy we modzie, gryfny, ale to richtig krzykowny zwyk. I też nasze starki zawdy go dali. Kej we palmowo niedziela klara świeci, pełne ci będą stodoły, faski i sieci.
A u nas ci tak do porządku tego nie widać, chociaż w Pierdkole przed tymi ze orzecha też się poradzą paradzić, ale po wsiach, po naszych rozstolicznych dziedzinach, to ludzie rychtują takie palmy już na 2 tygodnie przed niedzielą palmową. Są jakieś widział takie kwiatkowane, wyplecione palmy na długie na 4-5 metrów, albo i więcej, które aż 2-3 chopa musiało do kościoła smycić. A możecie się poszczelować, kiedy przy gryfnej launie przed kościołem wszystkie baby, samotne albo wydane, we krasiatych szatach, bufiastych keckach z opaskami, chopy we paradnych jaklach, hajerskich mundurach, pompiastych galotach i wygotalinowanych, wyglancowanych szczewikach, koż do familio targo swoja palma, co by ją ksiądz dobrodziej pochropił, poświęcił. Ani skorzy, zaś ich ludzie szli na pola, na swoje zogony, kaj na winklach stowiali, wtykali do ziemi kąski, lebocołkę, mniejsze palmy, co by im się bez lato żadne roboki, glizdy insze, ostomajte łoszklistwo, ni plunstwo we łobili, we zasionym i co by żadno tam u licha, gradzicko, pierony i inszy dopust boży, jej dziedziny nie dopod, ni z polu, ni obalu. Tyż kąski, albo całkie i no maluśkie palemki trzymało się we chałupach, kajsi na byfeju, na szransku, we oknie, co by żaden pieron bez lato we chałupa nie prasknął, co by się wszystko jak przynależy uchowało zdrowo i szczęśnie. We tych palmach byli też i kociki, baśki ze łoziny wierzbowe, które się łykało, co by człowiek kucanio, albo tuwery nie łapnął i na wszystkie choróbska hirtonia i zębisków. Można to i zabobon, jak go dają Anglejbery. Ale tak zawdy było i szluz. Oj, więc pnioków.